Пуласлӑх ҫамрӑксенче. Ыранхи кун паян пуҫланать. Ҫакӑ пур тытӑма та пырса тивет. Вӑл шутра ӑслӑлӑха та. Чӑваш патшалӑх гуманитари наукисен институтӗнче ҫамрӑк ӑсчахсем Раҫҫей пуласлӑхӗ курав уҫӑлчӗ. Вӗсен ҫитӗнӗвӗсемпе республика ертӳлӗхӗ паллашрӗ. Купӑста пуҫтармалли пӗчӗк комбайн, йывӑҫ конструкцисене сыпӑнтармалли мелсем шкула кайма ҫул ҫитмен ачасен уйрӑм вӗренӳ моделӗ тата ытти те. Ҫамрӑк ӑсчахсем тӗрлӗ ҫӗнӗлӗх кӑтартрӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев кашни ҫамрӑк ӑсчахпа калаҫрӗ, тӗрлӗ ыйту пачӗ. Ҫитес вунӑ ҫул хушшинче пирӗн Раҫҫей Федераци Президенчӗ наука вунӑ ҫуллӑхӗ тесе палӑртнӑ. Ҫавна паллах пурнӑҫа кӗртсе пынӑ май Раҫҫей Федераци правительстви енчен самаях тӗрлӗ енлӗ пулӑшусем пуласса эпир ӗненсе тӑратпӑр. Ҫавӑнпа та ҫак пулӑшусене илес тесен паллах эпир хамӑр енчен хамӑр ӗҫе планласа ӑна питӗ хастаррӑн пурнӑҫа кӗртсе пымалли тӗллевсене палӑртса хумалла. Ҫавӑнпа та паян эпир ҫак ҫамрӑк тӗпчевҫӗсемпе пухӑнса ҫак тӗллевсене ман шутпа питӗ тарӑннӑн сӳтсе яврӑмӑр. Шухӑшласа кӑларнисем хут ҫинче кӑна пулмалла мар, вӗсене ӗҫе кӗртмелле, палӑртрӗ Олег Алексеевич. Ӗҫре усӑ курсан ҫитменлӗхсем палӑраҫҫӗ, эппин, вӗсене тӳрлетсе тата улӑштарма та пулать. Ку енпе тӗплӗнрех ӗҫлемеллине каларӗ республика ертӳҫи. Республикӑра нумай-нумай майсем пур. Ҫамрӑк ученӑсене кӑштах ӗнтӗ тытса пыма, ертсе пыма, грантсем урлӑ та, бюджет урлӑ тата ытти майпа та. Ӗлӗк ун пек самантсем пулман, ӗлӗк ун пек майсем пулман. Паллах ӗнтӗ, ку вӑл, ман шутпа, ҫамрӑк ученӑйсен, тӗпчевҫӗсен яваплӑхне ӳстерет пӗр енчен, тепӗр енчен вӗсене те малашне тата лайӑх ӗҫлесе пыма май туса парать. Чӑваш Енре 150 ытла ҫамрӑк ӑсчах шутланать. Республика та, аслӑ шкулсем те вӗсене тӗрлӗ тӗревпе тивӗҫтереҫҫӗ. Тӗл пулура ӑслӑлӑх тӗнчинче палӑрнисене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн Тав хучӗсемпе чысларӗҫ.